Hola a todos los niños pequeños. Bienvenidos a una nueva clase del estudio de Ben Sígueme. Hoy aprenderemos sobre un personaje muy especial del libro de Mormón que se lo conoce como el hermano de Jared. Y las personas que lo acompañaban se llamaron Jareditas. Jared y su familia habían huido de una ciudad muy desobediente y al igual que Nefi y su familia, el Señor les mandó a construir un barco para llevarlos a una tierra prometida. Hoy vamos a construir el barco del hermano de Jared, pero presten atención que no era un barco como los que conocemos. Para saber cómo construirlo, lean juntos en familia las escrituras que se encuentran en Éter 2, 16 y 17. Ahora que ya saben cómo era el barco, vamos a armarlo con un tubo de cartón como este, el cual vamos a unir por las puntas con un poco de pegamento de esta forma y podemos sostenerlo con un broche hasta que se pegue bien. Algo así como en esta imagen era el barco que había construido el hermano de Jared. Pero ¿saben qué? Él tenía algunas dudas, porque ese barco se iba a sumergir debajo del agua. Entonces, ¿cómo podrían respirar? ¿Y cómo podrían ver si no tenían luz? Ese era un gran problema. ¿Cómo creen ustedes que lo hubieran solucionado? Pero ¿saben qué hizo el hermano de Jared? Fue a un lugar alto y solo y realizó algo que nos ayuda siempre que tenemos un problema. A ver si adivinan qué fue lo que hizo él. Leamos Éter 2:18. Y sucedió que el hermano de Jared clamó al Señor diciendo: Oh Señor, he efectuado la obra que me has mandado y he construido los barcos según tú me has dirigido. ¿Saben qué significa que clamó al Señor? Significa que oró con mucha fe. Ahora, si leen juntos los versículos que siguen, aprendemos que el Señor ayudó al hermano de Jared a terminar el barco y le ayudó a solucionar estos problemas. Le indicó que hiciera una tapa en la parte superior para que pudieran respirar y la cual tenían que abrir de vez en cuando. Y para que tuvieran luz, el hermano de Jared tuvo que pensar mucho y le pidió a Jehová que tocara con su dedo cada una de las piedras que él había traído. ¿Quieren saber cuántas piedras eran? Vamos a contarlas juntos. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11, 12, 13, 14, 15 y 16 piedras que al tocarlas el Señor con su dedo fueron iluminadas y pudieron solucionar los problemas que tenían en el barco los jareditas para poder tener luz y ver. Ahora me gustaría que pensemos juntos. ¿Qué podemos hacer cuando tenemos un problema? ¿Debemos enojarnos? ¿O podemos orar y buscar ayuda de Dios, como hizo el hermano de Jared? Muy bien, debemos orar siempre. Yo sé que si seguimos el ejemplo del hermano de Jared, nuestro Padre Celestial y Jesucristo siempre nos van a ayudar y nos van a cuidar cuando tengamos un problema. Y quiero dejar esta clase en el nombre de Jesucristo. Amén.